Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕ нӕ абон эфиры. Нӕ республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центры дохтыртӕ фервӕзын кодтой адӕймаджы цард. Пациент йӕхи хаты хорз. Цхинвалы районы ӕрӕвнӕлдтой тыхдымгӕты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдон агъуыстытӕ ивынмӕ. Хуссар Ирыстойнаг сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц роботтӕ аразын. Уыдон хайад райстой цӕгатирыстойнаг ерысты. Нӕ республикӕйы ӕрзӕты фӕсуӕрцтӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй хӕслӕвӕрд радта президент Бибылты Анатолий паддзахады сӕргълӕууӕг Арцахы республикӕмӕ йӕ балцы фӕлгӕтты базонгӕ хӕххон ӕрзӕткъахӕн комбинаты куыстимӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розайы репортажы. Арцахмӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта Къасайны хӕххон ӕрзӕткъахӕн комбинат, кӕцы у иуыл егъаудӕр куыстуат республикӕйы. Ам кусы 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Арцахы сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕн сӕ 40% хӕссы ацы куыстуат. Утвержденные запасы этого месторождения составляют 47 миллионов тонн руды со средним содержанием 0,45% по меди и некое содержание молибдена, вернее 0,006% по молибдену. Такое содержание позволяет эффективным образом добывать отсюда, из этого карьера 5 миллионов тонн руды ежегодно. Бибылты Анатолий бацымыдис кодта куыстуаты архайд экологийыл куыд ӕндавы, уымӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстуаты архайы ӕнӕхъӕн цикл. Рауагъдон дӕттӕй пайда кӕныны тыххӕй, кӕцытӕ тӕссаг сты экологийӕн, фӕлӕ уыцы дӕттӕ комбинатӕй ӕддӕмӕ нӕ цӕуынц. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ма радзырдтой ӕрзӕткъахӕн бынӕттӕ басгарыны фӕрӕзты фӕдыл дӕр. Бибылты Анатолий хицауады сӕрдары хӕдивӕг ӕмӕ экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа мадзӕлтты нывӕзт Хуссар Ирыстоны ӕрзӕты фӕсуӕрцтӕ басгарыны фӕдыл ӕмӕ Арцахы республикӕйы фӕлтӕрддзинадӕй спайда кӕнын. Хуссар Ирыстоны делегаци ма бабӕрӕг кодта горӕт Шушийы музейтӕ дӕр. Геологийы музейы сын экскурси сарӕзта музейы бындурӕвӕрӕг, геологон-минералогион зонӕдты доктор, Советон Цӕдисы геологийы министр Григорий Габриелянц. Уый радзырдта Арцахы ӕмӕ иумӕйаг сисгӕ Кавказы ӕрдзон къахӕггӕгты фӕдыл. Бибылты Анатолий ӕмӕ Григорий Габриелянц ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны геологон развӕдсгӕрст бакӕныны фӕдыл, пайдайы къахӕггӕгтӕ къахын ӕмӕ сыл дарддӕр дӕр кусыны перспективӕтыл. Президент ахуыргонды фӕхуыдта Хуссар Ирыстонмӕ. Уый фӕстӕ ма нӕ делегаци бабӕрӕг кодтой нывкӕнынады музей дӕр. Бибылты Анатолий бахӕс кодта, цӕмӕй музейӕн балӕвар кӕной ирон нывгӕнджыты конд нывтӕ дӕр. Тедеты Роза, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны ӕмбырдон командӕ Европӕйы чемпионаты акодта ӕртыккаг хъазт. Дыккаг туры фӕстӕ бӕрӕг кӕй уыд ӕмӕ командӕ йӕ дӕлкъордӕй рахиздзӕн, уый хынцгӕйӕ Секейский крайы командӕимӕ хъазтмӕ тренер Хъоцыты Сослан сфӕнд кодта дыккаг сконды футболисттӕн сӕхи равдисыны фадат раттын. Хъазт фӕцис ӕмдыхӕй, дыууӕ-дыууӕйы хыгъдӕй. Нӕ командӕйы сконды та пуртитӕ бакъуырдта Гуырцъыты Батрадз. Ахъазыдыстӕм фыццаг хъазт уыди Западный Арменияимӕ ӕмӕ тынг зын хъазт уыдис, так как нӕ командӕ 100% ӕфсӕдтӕ дӕр нӕ уыди, рӕстӕг нын нӕ уыди, цӕмӕй нӕхи бацӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ лӕппутӕ рахызтысты, сӕ характер равдыстой, тыхтӕ радтой, нӕ рамбылдтам 2-1-ӕй. Дыккаг хъазт та кодтам Италианстимӕ Адӕнӕимӕ, уыдон та сты действующий чемпионтӕ Европӕйы. Мӕ лӕппуты та снастрой кодтой мӕ та рахызтыстӕм ӕмӕ та нӕ тыхтӕ радтам. Мӕ уыдон дӕр рамбылдтам. Сенсационный победа уыдис, фӕлӕ сӕ рамбылдтам 2-1-ӕй. Группӕ фыццаг нӕ бацахстам полуфинал, мах хызтыстӕм, фӕлӕ ерын та хъазыстӕм Секейский краимӕ. Мӕ Секейский край уже рауагътон дублирующий состав. Сӕмӕ уыдон дӕр игровой практикӕ сын сӕмӕ сӕ фенӕм, чи цӕуджен сӕ заменӕй. Командӕйы архайдӕй тынг райгонд у нӕ республикӕйы спортивон делегацийы сӕргълӕууӕг, фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Первое, хочется сказать, в первую очередь, благодарность нашему президенту за то, что он дал возможность участвовать нашей команде в таком чемпионате. Что касается игр и что касается игры самой команды нашей, по-моему, сами результаты могут говорить об этом. Самые трудные матчи с фаворитами группы мы сыграли очень хорошо, показали свой дух. И, ну, в целом команда зарекомендовала себя уже с самой лучшей стороны. Она является одним из фаворитов этого турнира, и это очень радует. Огромное спасибо ребятам, которые выкладываются до конца и показывают такую командную игру. Фыццаг хатт нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд тугдадзинӕй тромб сисыны операци. Уый фӕстиуӕгӕн аирвӕзын кодтой бирӕпрофилон медицинон центрмӕ бахауӕг пациенты цард. Рынчын йӕхи куыд хаты, уый тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Хуыгаты Сӕниат Къуайсайы ӕркодтой рахиз къахы тынг рыстимӕ. Рынчыны ӕвӕстиатӕй басгӕрстой ӕмӕ йын рабӕрӕг тугдадзины тромб. Афӕнд кодтой рынчыны республикӕйы ӕддӕмӕ аласын, фӕлӕ сын уымӕн рӕстӕг нӕ уыд. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд ӕвӕстиатӕй операци скӕнын. Республикӕйы ӕддӕмӕ арвитынӕн та хъуыд дзӕвгар рӕстӕг. Дохтыртӕ сфӕнд кодтой операци скӕнын. Тромбоэктомия, ома тромб ссарын, йӕ сисын ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн туджы ӕмбӕлон зылд сног кӕнын. Тугдадзинты тромбтӕ аиварс кӕнынӕн ацы метод у иууыл ӕдасдӕр ӕмӕ эффективондӕр. Дадзинты туг ногӕй ӕмбӕлон ӕгъдауӕй зилын куы райдыдта, уӕд та рынчынӕн тынг риссын райдыдта йӕ галиу къах дӕр. Дохтыртӕ бабӕлвырд кодтой, галиу къахы тугдадзины туг кӕй ацахст, бахъуыд ногӕй операци скӕнын. Ну, сложностью таких больных вообще заключается во времени, то есть с момента обращения тромбоза должно пройти не более 5 часов. И обычно до вот данного момента мы таких больных отправляли за пределы республики, и сбор на поступление в больницу, транспортировку, сбор документов уходило более 5 часов. В связи с этим приходилось очень часто ампутировать конечности, уже не успевали. В данном случае и нам повезло, и больной повезло. Вовремя мы прооперировали, тромбы убрали и сохранили, в общем-то, обе нижние конечности. Операци арӕзт ӕрцыд ӕнтыстджынӕй. Нӕхи дохтыртӕн цас сӕрӕнбон бирӕ. Ульянамӕ куы нӕ хӕццӕ кодтай ӕрба, уӕд ома стейхадунхом куы нӕ рыййӕфтаид, уӕд уже фӕуыдаид. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕр дӕр гӕнӕн ис ахӕм операцитӕ аразын, уымӕн ӕмӕ уый тыххӕй ис ӕппӕт дӕр фадӕттӕ дӕр ӕмӕ специалисттӕ дӕр. Данную операцию нужно было делать и ранее, то есть это мы что-то новое не открыли, это не заслуга как-то одного человека, это общепринятая операция, это среднестатистическая сложность операция, которую можно проводить. Ну, нужно было, наверное, Случай. Нужен был случай. Случаи бывали, но, наверное, надо и желание, и умение надо. Так что можно это дальше тоже делать. Ацы цау уникалон уымӕн у, ӕмӕ нӕ республикӕйы ныры онг ахӕм операцитӕ арӕзт никуы ӕрцыд. Рынчынты иу арвыстой республикӕйы ӕддӕмӕ, афтӕмӕй та сӕфтой рӕстӕг, уымӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у рынчынӕн 5 сахаты мидӕг экстренон операци скӕнын. Рынчын афоныл ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс куы нӕ райса, уӕд гӕнӕн ис, ӕмӕ бахъӕуа йӕ къах алыг кӕнын. Ниже закупорки кровь уже не идет, соответственно, питание ткани ниже закупорки нету. То есть, если так подумать, то через 3-4 часа в ноге ниже этой закупорки идут изменения, которые необратимы. Приходится ампутировать уже ногу. Практикӕ куыд равдыста, уымӕ гӕсгӕ экстренон уавӕрты ӕвзонг дохтыртӕ вӕййынц ӕмзонд ӕмӕ сӕ хӕс сыххӕст кӕнынц ӕвӕстиатӕй, кӕцыйы фӕстиуӕг у рынчыны цард аирвӕзын кӕнын. Битеты Ирина, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Горӕты цӕрӕн хӕдзӕртты раз территоритӕ дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт цӕуынц. Ныры рӕстӕджы коммуналон службӕйы кусджытӕ кӕртыты хӕрзарӕзтадыл кусынц цӕрӕн массивы. Азы фӕудмӕ ацы микрорайоны кӕртытӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты се ппӕт дӕр. Горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон управленийы кусджытӕ хӕрзарӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц Мамсыры фырты уынгыл. Уыдон бакодтой стыр куыст. Горӕты администрацийы тыхтӕй ацы аз хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты Мамсыры фырты уынгыл фондз бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕртытӕ. Ноджы ма авд кӕрты ацы уынгыл ӕмбӕлон агмӕ конд ӕрцӕудзысты, республикӕйы президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыд, уыдон хардзӕй. Уымӕй уӕлдай ма ӕфснайд цӕуынц цӕхӕрадӕттӕ, кӕцытӕ халынц уынджы ӕддаг хуыз ӕмӕ зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕнынц хӕрзарӕзтадон куыстытӕ бакӕнынӕн. Райдыдтам Мамсурова дыккаг хӕдзарымӕ, цыппӕрӕм хӕдзарӕн. Уыдонӕн сӕ двортӕ арӕзт. Значит, фыццаг этапы арӕзт зӕронд бордюрмӕ поребрик кӕсы, уый систыстӕм, мӕджы нывӕрстам нӕуджытӕ. Мамсурова 2 практически зӕрӕдтӕ систам, нӕуджытӕ нывӕрдтам. Цыппӕрӕм хӕдзары. Абон сом фӕуыдзысты бордюрмӕ поребрикы вӕрӕн. Уый у фыццаг этапы куыст. Дыккаг этапы куыст уыдзӕни дорожный полотно кӕсы, уый сисджыстӕм, мӕ сывӕрджыстӕм ног. Ацы куыстытӕ бирӕ ныхӕсджысты мӕ тагъд рӕстӕджы уынгтӕ арӕзт ӕрцӕудзысты. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты раз гаражтӕ хъыгдарынц хӕрзарӕзтады процессӕн. Горӕты администраци ӕмбӕлон гӕххӕтт барвиты сӕ хицӕуттӕм, фӕдзӕхсгӕ дӕр сӕ бакӕнынц, цӕмӕй сӕ гаражтӕ айсой. Цӕрджытӕй бирӕтӕ ацы хъуыддаг бамбарынц ӕмӕ арӕх сӕхӕдӕг дӕр бахатынц, цӕмӕй сын бафснайой сӕ хӕдзӕртты раз кӕртытӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр, ӕмӕ цӕрджытӕй иуӕй-иутӕ куы вӕййынц ахӕм куыстытӕ бакӕныны ныхмӕ. Хӕдзӕртты кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл куыст райдыдта цӕугӕдзы. Горӕты администрацийы банысан кодтой, ацы куыст дарддӕр дӕр конд кӕй цӕудзӕн. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Раджы республикӕйы цы тыхдымгӕтӕ уыд, уыдон экономикон зиан ӕрхастой Цхинвалы районӕн дӕр. Бахъыгдард сты цӕрӕн хӕдзӕртты дӕр. Ныр районы администраци ӕрӕвнӕлдта уыцы хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивынмӕ. Цхинвалы районы администраци ӕрӕвнӕлдта ӕрӕджы республикӕйы цы тыхдымгӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдон агъуыстытӕ раивынмӕ. Районы ӕдӕппӕтӕй бахъыгдард сты 15 хӕдзарӕй фылдӕр. Афтӕ Дменисы хъӕуы цӕрӕг Цыбырты Давиды хӕдзары агъуыст дымгӕ стыдта ӕнӕхъӕнӕй. Уый фӕстиуӕгӕн фыццаг рады ӕрӕвнӕлдтой ацы хӕдзары агъуыст аразынмӕ. Хӕдзары хицау райгондӕй баздад, куыстытӕ куыд конд ӕрцыдысты, уымӕй. Ардгӕ кришӕ раппӕрста уартӕ баги кӕронмӕ. Мӕ сарӕзтон иу дӕр ныззӕбул кодтой пъамидорӕй, чъитърийӕ, ӕндӕрӕй. Мӕ цы саразон, ери, цы бакӕнон? Иу дӕр пырхи уалӕ мӕ сарӕзтон мӕ ус ӕвӕхъа фестад. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр ихуарды фӕстӕ уыдон ӕвӕстиатӕй азылдысты районыл, цӕмӕй саргъ кӕной, цас зиан раконд ӕрцыд, уымӕн. Уый фӕстӕ арӕзт ӕрцыд, кӕй хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдон номхыгъд, ӕмӕ бабӕлвырд кодтой, цас зиан раконд ӕрцыд, уый. Кӕй хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдон фӕндонмӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивынц сӕхӕдӕг. Афтӕ кӕй нӕ фӕнды, уыдон та сифтонг кӕнынц арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Адӕмӕн, частный адӕмӕн тынг разин кодта, ныппырх кодта сӕ дыргътӕ, сӕ сӕнӕфсир, париктӕ индӕр ныппырх сты. Мӕнӕ бон цы уа, ахӕм арендплата кӕмӕн и, арендӕйы зӕххытӕ кӕмӕн и, уыдонӕн нӕ бон у махӕн мӕн арендплата иу афӕдзӕн сисӕм, мӕ дзы ма райсӕм. Ӕндӕр тынг бирӕ сты уыдон, стӕй сӕ усшегмтӕ никуыд банымайдзыстӕм. Дменисы ма ныры рӕстӕджы куыст цӕуы хъӕуы уынгтӕ афӕтӕн ӕмӕ араст кӕныны фӕдыл дӕр. Ног хъӕуы фӕндӕгтӕ сарӕзтам иуылдӕр. Цынӕн уыдис программӕйы ӕхцавӕрд. Уымӕй иуыл, уымӕй фылдӕр сарӕзтам ног хъӕуы. Ӕндӕр дарддӕр дӕр кӕндзыстӕм. Хелчойы сарӕзтам уже. Дӕлӕ зилын баззадин дӕр Хелчойы фестӕм внутренний мидӕггаг фӕндӕгтӕ иуылдӕр. Урге мӕнӕ хе ныртӕ боны мидӕг рахиздзыстӕм Наниари, Сатихъар. Уыцы фӕндӕгтӕ дӕр сараздзыстӕм иуылдӕр. Иу фӕндагы программӕ нын цин уыздӕр ма зӕгъын, алкӕцы дӕр сараздзыстӕм. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг ма нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы ӕндӕр хъӕуты уынгтӕ дӕр ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцӕудзысты сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ. Куыст та райдайдзысты, иуыл ӕвзӕрдӕр уавӕры кӕцы хъӕуы уынгтӕ сты, уырдыгӕй. Тъехты Сима, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы Гаглойты Хазбийы уынджы байгом хӕрзаудӕн дукани рухсытӕн. Уым ӕнӕаргъӕй райсӕн ис дзаумӕттӕ. Дукани байгом кӕныны церемониты тыххӕй у Гӕззаты Элинӕйы репортаж. Цхинвалы фыццаг хатт гом ӕрцыд социалон дукани рухсытӕн. Дукани куыст у ахӕм, ӕмӕ цӕрджытӕй кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у ардӕм алыхуызон дзаумӕттӕ ӕрбахӕссын, зӕгъӕм, куыд уӕлӕдарӕс, чингуытӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ӕххуысхъуаг адӕмӕн сӕ бон у ардӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ сӕ цы дзаумӕттӕ хъӕуы, уыдон ахӕссын ӕнӕаргъӕй. Дуканийы фыццаг уазджытӕ систы Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕвзонг хъӕппӕрисон адӕймӕгты къорд сфӕнд кодтой хӕрзаудӕн дукани бакӕнын. Йӕ сӕйраг хицӕндзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ ардыгӕй ӕнӕаргъӕй ахӕссӕн ис цыфӕнды дзаума дӕр. Дуканимӕ дзаумӕттӕ исынц алы бон дӕр, сӕйрагдӕр у, цӕмӕй уыдон уой ӕмбӕлон уавӕр ӕмӕ хуызы. Дукани бакӕныны фӕдыл ӕвзонг адӕймӕгтӕ бахатыдысты президент Бибылты Анатолимӕ ӕмӕ сын сӕ хъуыды банымадта растыл. Бынат сын рахицӕн кодтой Гаглойты Хазбийы уынгыл, раздӕры ӕфснайӕн банчы бӕстыхайы. Малоимущие могут забрать любые понравившиеся вещи. Мы здесь выступаем как посредники. Мы принимаем продукцию, можно сказать, от граждан и гражданам же и отдаем малоимущим. У кого-то есть что-то лишнее, они это сюда приносят. Одежда, обувь, книги, какая-то бытовая химия, постельное белье, принадлежности. Диски, ну, в общем, все, что человеку не нужно, и те, кому это нужно, это забирают. Социалон дукани рухсытӕн байгом кӕнынмӕ хуынд ӕрцыдысты Ленингоры поселочы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ. Сывӕллӕттӕн ӕрцӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон фынг ӕмӕ программӕ, кӕцыйы уыдысты быдзӕуттӕ ӕмӕ мультфильм «Маша ӕмӕ Медведи» персонажтӕ. Ацы рольтӕ сыххӕст кодтой нӕ коллегӕтӕ, паддзахадон телеуынынад «Ир»-ы кусджытӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр хайад истой акцийы ӕмӕ активонӕй сӕхицӕн ӕвзӕрстой уӕлӕдарӕс. Абон ссыдыстӕм Цхинвалмӕ, цӕмӕй нӕхицӕн пысултӕ равзарсӕм. Мӕнӕн балӕвар кодтой не хсайӕ. Бузныг, ахӕм дзӕбӕх бон радтат сывӕллӕттӕн, сӕ пысултӕ сӕхӕдӕг ӕвзарынц, чингуытӕ дзи, алцыдӕр хъармдзинад радтат сывӕллӕттӕн. Стыр бузныг. Социалон дукани байгом кӕнынмӕ ӕрбацыд Парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Можно сказать, уникальный магазин. Даже слово «магазин», наверное, не подходит, потому что здесь все бесплатно. Все жители, которые не могут позволить себе купить, приобрести за деньги какие-то вещи, они могут вот здесь бесплатно выбрать для себя. Социалон дукани бакӕныны нысан у ӕххуысхъуаг адӕмӕн баххуыс кӕнын. Алкӕцы бинонтӕм дӕр вӕййы, цы дзаумӕттӕй нӕ пайда кӕнынц, ахӕмтӕ. Уыдон ахсынц бирӕ бынат, афтӕмӕй та уыдон кӕмӕндӕр фӕпайда уаиккой. Мах арӕх нӕ фӕхатӕм ӕмӕ нӕ фӕуынӕм, нӕ алыварс ӕххуысхъуаг адӕм кӕй ис, уый. Хорз хъуыддаг арӕзт фӕцӕуы хицӕн хуызы, ӕмӕ акцийы организатортӕ нӕ фӕсмон кӕнынц, ахӕм хъуыддаг аразын кӕй райдыдтой, ууыл. Ахӕм акцитӕ парахат кӕнынц хорз хъуыддӕгтӕ ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы ӕнкъарӕн. Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ӕвзонг техникты станцӕ иууыл популярондӕр кружоктӕй иу у робототехникӕйы кружок. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрӕджы хайад райстой Дзӕуджыхъӕуы робототехникӕйы ерысты. Цы бӕрӕггӕнӕнтӕ сын уыд, уыдон тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйӕн. Хуссар Ирыстонӕй дыууӕ сывӕллоны, кӕцытӕ ӕвзонг техникты станцӕйы архайынц робототехникӕйы кружокы, хайад райстой электроникӕ ӕмӕ робототехникӕйы ерыстӕ «Леонардо-йы», кӕцытӕ уагъд цыдысты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ бацахстой аккаг бынӕттӕ. Ерысты рӕстӕджы сывӕллӕтты хъуыд ахӕм фӕдыздӕхӕны, куыд робот Сумойы сӕ тыхтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ равдисын. Сумо-роботы ерысты робот хӕсджын у йӕ ныхмӕлӕууӕг роботы зиллаккӕйттӕмӕ раппарын. Уыцы рӕстӕджы йӕхӕдӕг та хъуамӕ баззадаид зиллаккӕ мидӕгӕй. Роботтӕ кусынц сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Я занял первое место, а вот мой друг Илья занял второе место. Было минус в том, что у них не было особо прочной программы, и все сборки были с интернета. А у нас, как бы Инал Перузович говорит, собирайте сами. Там можно через интернет что-то просмотреть, но самим мы сами все делали. Робототехникӕйы ахуыргӕнӕг Плиты Инал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ робототехникӕйы кружок бакӕныны хъуыды уымӕ фӕзынд ацӕугӕ аз. Арӕх цыд Цӕгат Ирыстонмӕ ерыстӕм ӕмӕ фӕлтӕрддзинад куы райста, уӕд ӕххуысмӕ бахатыд ахуырады министрадмӕ. Ам балӕууыдысты ацы хъуыдыйы фарсмӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ самал кодтой конструктортӕ, кӕцытӕй сывӕллӕттӕ сымбырд кодтой роботтӕ. Сывӕллӕттӕ фыццаг сахуыр кодтон, робот куыд хъӕуы тымбыл кӕнын, уымӕн ӕмӕ куы тымбыл кӕнын, уый сын развивать кӕны инженерный мыслтӕ, конструкторский мыслтӕ сын кӕны, развивать кӕны. Стӕй уыдон гыццыл куы фӕчагъуыр сты, та сын стӕй байдыдтон амонын программӕтӕ куыд хъӕуы аразын, цӕмӕй робот практически у нӕм бакӕсӕд бӕрцӕ пластмасс ярыстӕ дӕр стӕртӕ. Фӕлӕ стӕй роботӕн программӕ куы саразай, то есть это набор команд, программа набор команд. Уыдон робот аразын байдайы. Ерысты сӕйраг нысан у фӕсивӕды техникон ахуырадмӕ бацымыдис кӕнын, курдиатджын сывӕллӕттӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ фарсмӕ балӕууын. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ абон ахуырады министр Гасситы Натали йӕхимӕ райста ӕвзонг робототехниктӕ ӕмӕ сын раарфӕ кодта се нтысты тыххӕй. Фембӕлды тыххӕй у Плиты Янайы репортаж. Мах уӕм фӕдзырдтам, цӕмӕй уӕ раппӕлӕм ӕмӕ ныфс ӕвӕрӕм, уӕ курдиат ноджыдӕр размӕ кӕй цӕудзӕн, уымӕй, банысан кодта ахуырады министр робототехникӕйы конкурсы уӕлахиздзаутимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Цалдӕр боны размӕ сывӕллӕттӕ уӕлахиздзаутӕй ӕрыздӕхтысты Цӕгат Ирыстонӕй. Ӕвзонг техникты станцӕйы робототехникӕйы кружокы хъомылгӕнинӕгтӕ бацахстой фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ. Ахуырады министры хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ кружок гом ӕрцыд ацӕугӕ азы ноябры мӕйы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕн бантыст цалдӕр роботы саразын. Уыдонӕй конкурсы хайад райстой дыууӕ роботы. Когда есть дело, которым ты увлекаешься и которым любишь заниматься, это дело непременно вас выведет на дорогу, связанную с вашей будущей профессией. И вы действительно сегодня роботы оказывают колоссальную помощь во многих и многих направлениях человеческой деятельности, правильно? И вы это прекрасно понимаете. Мы хотим поблагодарить вашего преподавателя Инадла Перузовича за то, что вы смогли детей увлечь. У нас очень талантливые ребята, да. Им нужна только помощь взрослых. 45 номер роботы уӕз у 701 граммы, ацы уӕзӕй фылдӕр гӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр 1 грамм, фӕлӕ ацы хицӕндзинӕдтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты уый тыххӕй, цӕмӕй робот змӕла ӕрмӕстдӕр программӕмӕ гӕсгӕ. Алыгъуызон хӕйттӕ сӕмбырдгӕнгӕ арӕзт ӕрцӕуы зондджын машинӕ, кӕцыйӕн йӕ бон аразын у ӕппӕт дӕр. Это мой робот был под номером 5. Сум – это сумо. Робот на полноприводке, 5 шестеренок механизма, на больших моторчиках с датчиком света, датчиком ультразвука. Робототехникӕйы конкурсы сывӕллӕттӕ ӕмархайд кодтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады дӕлхӕйттимӕ. Роботтӕ сын баххуыс кодтой ирвӕзынгӕнӕн операци ауадзынӕн, цыран зондджын машинӕтӕн сӕ бон уыд хуызтӕ равзарын ӕмӕ сӕ фӕндагӕй ӕнӕхъӕугӕ предметтӕ фӕйнӕрдӕм аппарын. Роботты пълатӕйы бӕлвырд программӕ ӕвӕрд кӕй ӕрцӕуы, уый фӕстиуӕгӕн йӕ бон у алыхуызон архайд ӕххӕст кӕнын. Ӕввахс рӕстӕджы сывӕллӕттӕ сӕ хъомылгӕнӕгимӕ фӕнд кӕнынц адӕймаджы хуызы робот саразын, кӕцы ӕгас цу дзурдзӕн станцӕйы уазджытӕн ӕмӕ уыдзӕн гиды хуызы. Также надо было еще составить дополнительную, сказали, дополнительно еще сделать робота, который был на программе. То есть один спасает на программе, то есть он едет по белой, по черной линии, ну, у кого какая программа, и спасает по программе, а мы, то есть, выполняли действия через управление робота. Кружокы уӕнгты фӕхуыдтой радон конкурсмӕ дӕр, уӕлахизтӕн бын ӕвӕрд ӕрцыд, ныр сӕ хъӕуы кусын ӕмӕ хъӕугӕ фӕдыздӕхӕны размӕ цӕуын. Плитиана Бети Талим, информацион рауагъд «Абон». Дзауы районы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ хайад райстой скъоладзауты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Тренер Хъоцыты Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕ рамбылдтой 4 майданы. Ӕвзист майдантӕ рамбылдтой Хъоцыты Дмитрий ӕмӕ Карсанты Олег. Бронзӕйон призертӕ та систы Гасситы Аслан ӕмӕ Хъоцыты Давид. Ерысты организатортӕ ма сӕрмагонд грамотӕ схорзӕхджын кодтой Хъоцыты Давиды. Ӕнхъӕлмӕ кастӕн сыгъзӕрин майдантӕ кӕй рамбулдзыстӕм, фӕлӕ нӕм хъыгагӕн спортивон амонд нӕ бахудт, банысан кодта Хъоцыты Тамерлан. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.